Mégom mangé porgap pé inné. Beyé gom aima, píyé gom aima. Édémai pé gela nokké piné opan kipan ko magap gela, omma bibit bichar gel, ma samgap dunam da iru bai da gom nolu. Kaki nolum gésula bom je, aja jan ko kuru sé biri cigarette pingap ka bon. Hola, aku Mising kumpasudung, Subansiri ko YouTube channel sopé, ngo dung silo Gogamukh Mori Camp. Odokké supak ngok rísé dung, ngokké YouTuber ajon, anyiko dung. Hello. Sé bíro, Koroi Bari ao. Odokké sidé, ngokké Mising mimang ajon. Takamém kumríksudung, anyi paga. Kasadun. To, aidung, noka. Boria. Silo kapé? Silo gídung aipé sopé. Jihetu aika Toying dokké shooting silo ekdom ajjoné shooting dung onda. Bacche bacche né artist é gíkumsudung, jihetu Mising réngamsok ménggésunam, Lolit Payeng sir bí dung, Binod Pegu kai bí dung, aru dege dung amda, supak jegadok gípíng gelampak, léngkanyé, men sé Mising mimang ajon, odokké Koroi Bari ao, odo Silapathar tokké gídung, bík channel émsin, appíngé subscribe langka, odokké sé bíro kérémsin, bínyéké link é description lo duyé, anyi bang dokkém gala subscribe bilangka, ngom jeneko aya dangna bulumsin aya bitoka, karon ngolu eke YouTuber, eke vlogging idak, bulusin vlogging idak, ngosin idak, appíngé kabilangka sa. Nolu kati dulangka, supak jihetu ngolu Gogamukh Mori Camp sé dung, sokké ngolu bilen yekubo, Gogamukh gupé. Ngolukké heroine Punyum. Kapduni. Shooting আৰম্ভ হৈ গ'ল। Ajo practice. Odokké ngo supak dung, ngolukké appíngké kangkinnam, ngolukké Lolit Payeng sir bílang, ngolukké Borang sir, Sujit kai. Silo dung, odokké sir mé silo ngo first time ríksudung, odokké ayo luposuku mana sir mé silo ajjoko. Sir mé luposupai posodai. Odokké Borang sir bíkom dung, odokké anyi pagam silo ajjoko luposuibo, odokké sir kapé? Aidung. Kumpasudung. Odokké Borang sir, kapé? Aidung, kumpasu. Sinying, ekdom sinying ké dutak sok, sé sir, ngolukké Payeng sir mélang, ngolukké Borang sir mé ekiyopé kabegia, jihetu oiké Toying so, ngolukké tu sir mém lupak panam kamabo, ngolukké acting dok, aru aipé ijong ilapdak, okko mébon, bulukké acting ém tu lupakai lamang, édémpé aipé ijodak, aru ngoluk Mising réngamém aipé yirbola dung, sir bulu aipé, appíng abo aru, okko mébon, luka lama bidung sir. Odokké sir ajjoko, sé oiké Toying sok, oiké Toying sok na, oiké Toying émnam film sok doying ajo lupote. Oh, édé ngo heroine dok abu dok role midung, ngolukké dé hoise ki aomang kaman tanié, sé mopíso, kapé turdoji, édém nolu kapayépé, aomang kama mílo sé modi so kapé ngasoddoji, édém kapé ngasoddém ngolu kapé muin supayeji, édé odok role ngo iyé. Édé na. Odokké Borang sir, ajjoko nokkém ngom. Ngo sé oiké Toying cinema so ngo comedy role itung. Do ajajon kokudure biri cigarette tura. Édém ngo mango mango la. Mane appíng mane moinam nang. Moinam ikun na. Last do aku ngom, Marsang kanya bo mane ngom ginggo na dekene na ludang. Odo ngo dialogue ko, odo dialogue hampan dun. Kaki nolum gésula bom je, ajajon kokuru sé biri cigarette pingap ka bon. Amna lula, odo bo lulun na. No ginggon taniém. Ngok dolu sé aiyé bai mai ba nokké lupanam kamaram. Nong nanké. Na ebar dialogue ko dung. Nolu appíngé tatpai. Tatpai. Édé ngokké ebar common dialogue. Ekdom. Aipé tatpoyé aru sir bulu ijoraksin na, kapila tatpomain, odokké sir, Payeng sir, no silo bodo dekko film ém itubo, odokké, odok, okolai lokké do comedy ajjok mépasunam duni, ajjok mépasunam do dulu té, jihetu nokkolok talling mai mílo ngo asin sé mépomain na. Pame Appun dokké dialogue ko dungai. Aro, dongko mílo tungai dongko nga, silo mílo longai ma. Mégom mangé porgap pé inné. Beyé gom aima, píyé gom aima. Édémai pé gela nokké piné opan kipan ko magap gela, omma bibit bichar gel, ma samgap dunam da iru bai da gom nolu. Aida, aida, aida. Aiyé, odokké sir bínyé kolo pé asin asal líkdung. Odokké supak, sé, ngokké nyanyi pidak, ekdom agar ké nyanyi. Silopé ngok channel so lenmo ké mangai, jihetu appíngé kinda, ngolukké nyanyi mé. Ti okai dé, Take Akmang kintu taddupé, take dém, odokké nyanyi bí tu aipé acting ém itung, ngolukké betté betté na artist logollo, silopé tu bí okko mébon, bulukké aminém, minna minam namang, odopé ngoluk Mising réngam arasopé, ainané film ém bulu itíla gídung, odokké supak scene sé oiké turji so, odokké nyanyi bí idung, okko role ém idung nyanyi ajo lukídé. ছোৱালীৰ মাক, এক্ট্ৰেছৰ মাক হৈছোঁ মানে, ané bidung na? Ané bidung na. Odokké nyanyi kono ajong tatpong kupé, jihetu ngolukké Arun Hazarika sir kodok ekdom édé okai takere na ajo lukídé. আমাৰ সেইটো চিনেমা এখন আছিলে আৰু তাতে মানে ngo গাঁৱলীয়া, চিনেমাটোৰ কাহিনীৰ ভিতৰত আছিলে আৰু। তাতে মানে ngo master do gídung, কিন্তু apí kom পৰিমাণ কৰে, salon এখন আহিব। Édémpé gain gasor gíla bojar gíla nako. Édémpé mane sanangko dolila butumangko édémpé kodubo na. Ipak dao tatkinma bidung. Tatkinmala তাকে লাগে émdo na. তাকে লাগে, কি তাকে লাগে? কি তাকে লাগে? তাকে আকৌ কেঁকুৰি কেমেৰি কৰাটো নাজানে নেকি? Na lukabo na. Míjíngé sin okkom sin kinmang. Mipak míjíngé. গালে মানে যে হা কৰে, কেঁকুৰি কেমেৰি কৰে যে, édém লাগে। আদা লাগে? Adak lagimang, bojék lage. Abako, abako, sukkuduk lagidak, bojéko. Adak lagimang, bojéko, appíng lagidak. Appíng sém, সবটো লাগিব, আধা নালাগে। গোটেইখিনি লাগে? Appíng lagidak, appíng, আধা নালাগে। Odokké bí Arun Hazarika bí tatkin kumala কি তাকে, কি তাকে émna ngolu anyi game jito কাহিনী kabo na. চিনেমাৰ মাজৰে এটা ৰোল এটা আছিলে আৰু এইটো। তাতে এইটো কমেডি হ'ল আৰু। এতিয়া édémpé na। ৰাইজে এতিয়া হেৰি কৰিছিলে আৰু। Ekdom aipé morík suka ako nyanyi. ৰাইজে বাৰু আদৰিছে বাৰু। আদৰিছে, অ। অ, édémpé na. Ako Mising kinman ké geto sin বাৰু। Gengko sudak sin, কেতিয়াবা kappadak, কেতিয়াবা yirpadak, ডাইৰেকশ্যনে মানে কেনেকে কোনে ক'বলৈ কয়, সেইটোৱে ক'বলগীয়া হয় আৰু, মোৰ এক্টিঙো এম। এনেকে আৰু। Ito kam muli ibekdak. Ito kam ni muli ibekdak mo na. Odokké aiye, nyanyi kolo pisin ngo asina saludung je hoiké turji so kangkano pideka. Odokké ngok ruise dung, ngolukké ekdom villain, Michael Norokai, kapé sarung? Sarung, sarung. Odokké jihetu so bíro do sin ekdom aipé acting ém kaibi ikako, odo lupu suka, odokké silo ako so oiko turji to sin, ako oiko turying, so sin bí ekdom villain abo, kapé, ajo lupo to. So oiko turying sé oboise muhurto do sin ngo so interview bika, mane Bakudev ngo kangkano muhurto dé ika, odokké so oiko turying sém prai shooting এতিয়া ngolukké 50% গ'লে, odokké je নহওক বাৰু, sém réngama ai kangkanpé aiyop support bipai ngolu jiman pare ngolu ai kangkanpé mane mopé émna jotno কৰিছো আৰু কৰিছো ngolu. Odokké méngésunam réngama takamé ei appíngé channel-or জৰিয়তে sé cinema sém apana Durga Puja so, ngolukké producer আৰু script writer Pranjal kai. Pranjal Mili. Pranjal Mili bí gan sin moda ai kangkanpé. Appíng réngama kabilangka cinema sin নিশ্চয় ভাল হ'ব émna ngo médung. Odokké so ngolukké méngésunam যথেষ্ট mane ngolukké ai kangkanpé mane méngésunam. Aru réngam lokké aipé ayanam Lolit Payeng sir bulu dung. Aru Kamrup Borang bulu dung. এনেকে আমিও আছো আৰু সুনিতা চুংক্ৰাং আছে, Punchang Dole bulu dung réngama. Appíng odokké moin sula nolu kabilangka émna nolu kolopé ngo lupangko lubidubo na. Odokké bulukké shooting supak iyé, langkanyé, kangkí langka. Gíkuma dada. Olokkon gídoko. Gídungkubo ne ma? Elo ba. Gídungkubo. Babu, silo ngo college lo kangkano monba nyamiko kato ba. Hei, mekuriya, édé kangkano don. Shooting lo so tel so. মানে Koisidung, odokké attongké Damiri dok star dok kangkinnam, ajjoné hero, stand-up Bangasing Bepari. Odokké kapotomang, attongé ekdom talented né, ajjoné dura koisidung. Nok amin dé ngo kinna go, Honda lage, Lukito ka nok amin okkoné? Ngok amin John Kuli. John Kuli. Yes. Dolungé? Dolung Dokakana Lokhipur. Dokakana Lokhipur. Jihetu no éké turi sona, oko role midun ajjo Lukito? Ajjo actor pare na? Kangkan. Ino kinnang no kanana kali supak juba kapian. Aru dumala, bapa sumare. Kangkan, no wala ba tama dang mulo. Kal domo to kana takal ku gari bilang mo buko na pik ku. Sida lo kami bilang mo buko lo kami sidi. Kangkan, please mo baro ka tuma. Wow, ekdom talented né actor émbegia, aru batta mulo, aru sampala ayar bidil gitu kano. Aye, nokol ko asin asin dun dei. Oi, sir, ungkom tadu ne? Dokké man don nibon. Ungkom bostu ne? Wat dang. Wat dang ya? Arabia. Dopo dang ya? Mago. Adai. Kai, kapai? Adai koi.